Ơi Rina, nương je jaga pono khari thangde nương yo galak. Nương mi shrum bo ko pono habai tong no sin te para sorok ke khara ke kari nai. Nương tabu ni jok saime ada nương. Nương o busa ke luinyo khibi kelang mane. Nương hamang galak, no bogoban nok pono map khai galak. Oi Rina no hor thangman pore. Kolkata baisa, Mumbai baisa, Delhi baisa, hne shahori tongo. Jalabo tongo bin loge. Tayo jalani number hangkange 7005 71 772 Sini borok rok tamong baikha. Dini tage sati prajuk Rina. Bobini busai busano khibioi yakaroi temasa selabai thangpai saka. Bengo thangnani buwa yong khibjana hini thangmanle temasa selabai si baire thangpai kha. Kolkata hini sawo hini baksa borok ai nuka hino Guwahati wa. Tumang baikha sini borok rok. Dini hamja koi sikaijak hangkai kaham kai tongna surungli tamni bagoi busano khiboi tini yakaroi garangoi tini busai busu piriman tini busano botige pusinai kaisa borok ni life nostongo sela phunung thu bulu phunung thu kaija sakang cinta khlai kaijak di sela jiboni life nai thokai tongna boi kaijak di nung kaisa borok no kakoi kara hangkai sela phunung thu bulu phung thu life nostongo abo jotono samani ko gya kaisa koisi borok no je khalnai longno samani ko si ani ko ro samani chairok tongkhai rana nakati Burini Rina ni bumana. Nung tam ni nong khri ma thang ni nong bu san nong khai rok lia ta ki se pono ala nung tam ni pagi ong khon ni chungwa ni ano swang nung ni bu to go nong ong khoro ni saw bo hai pono bo sa pono bo bu to go mani ang abu bisat khaya bini bo ani samri boroka ham no ma hi ni ani abade Ani samrena ham ya ni meya ani samri dos kore ani burima se dos tai masa selabai kharoi thangnani bagoi tini busaino hamya saiklang busaino bu togo hinai tini bu mana sawai ang bu togo hinai sang kharoi thango ang tongmalia hinai haike sawo buma bukare sawo bini busamare haya busamari borok hamchi hinai busamari ekdom borok ham hinai saito kintu yang busajo je hamya abo hayung mane belai saya tai abo jotone samani ko gya je khalnai borok no samani koksi Ang kobor sa kobor ang di besar nuklia ang kobor sa ang tabok thesina sa titanjina ang di besar nuk tamong baikha sini borok rok taku khorok sanai di bihik busawai manu gya ma kok seni bagoi tini kobor sai tongkha tamni hikai bini bukara chi bono deni bihik busawai phunu gya tai kok saria taisa bini bukara sawo bin bihik no kai roha ka kobuni silabai হঠাৎ খাই ভাইকে কাইমান তাইসা আসুক বছর তঙ্গয় বুসা বুতুই উঙ্গয় কমসে কম 8-9 বছর ওখানে বড় কাইজাক মানে আসুক সারক কাইজাগই তঙ্গয় বুসারো উংমান পরে বাহিকে বুকরা হাইলো উংমান যতনি মা বাবা ন বুসা যোগ বুসা মারিনো নাইথকাই তন্ন মুজুঙ্গ অবুকরারে বুসা মারিনো সি সিকাগয় বুসা যোগাই সিকাগয় বুসা যোগ সি তেকবনি চলাবাই বেঙ্গালু পাথর হও তাই তামনো সিনুঙ্গা তংসি চিনিও হাওয়া tai ani kok samani chai rok tong khano rana nakandi hambai